Il me vient l'envie de vous conter une histoire pour vous réjouir le cœur. Une histoire d'amour, de mort et de promesses. On raconte qu'il y a de cela fort longtemps, le roi Louis avait une fille, d'une beauté stupéfiante, blonde à ravir. On dit qu'en le royaume, nul n'égalait sa grande beauté. Son père, très fier de sa beauté, regardait parmi ses vassaux qui aurait l'honneur de l'épouser. Il chercha et il se trouvait que le roi de Bretagne avait un fils en âge de se marier. On envoya des émissaires à la cour du roi de Bretagne pour conclure l'entente. Le roi accepta et envoya à la cour son fils. Le roi organisa tout en ses moindres détails, le banquet, le bal. Il choisit même les robes de sa fille. Le moment arriva enfin où les deux jeunes gens furent présentés l'un à l'autre. Le prince était beau et courtois. Hélas, la jeune fille ne succomba pas. Il se trouvait parmi les gens un jeune chevalier d'allure modeste, un peu en retrait, qui ne semblait pas participer aux festivités. Le destin est cruel parfois. La jeune fille succomba au premier regard. Ce jeune chevalier, d'allure si simple, si modeste, avait su captiver le cœur de la belle. Leur destin était lié à jamais. Le roi commença à parler mariage, mais il ne se rendait compte de rien. Comment un père pourrait-il savoir ces choses-là? La jeune fille ne voulait rien savoir. Le père entra un soir dans sa chambre, fou de colère, et lui dit « Que se passe-t-il, ma fille? Pourquoi ne veux-tu pas épouser le prince? » Alors la fille lui dit « J'aime le jeune chevalier, et jamais, au grand jamais, je ne pourrai le prince, plutôt mourir. » Le roi rentra dans une colère terrible. Il fait construire une tour immense. Il lui dit « Tu iras au cachot, et jamais tu n'en sortiras tant et aussi longtemps que tu refuseras d'épouser le prince. » On enferma donc la princesse dans cette tour sombre, humide. Et le père vint la trouver et lui dit « Lorsque tu seras prête à changer d'idée, je viendrai et te délivrerai. » 3 jours passèrent. Le prince arriva et demanda où était la jeune fille. On le fit chasser du royaume. Le père demanda à sa fille « As-tu changé d'idée? Veux-tu maintenant épouser le prince? » Mais la jeune fille refusait obstinément. Alors le père, fou de colère, rentra dans la cellule, enleva tous les meubles, le lit et l'unique chandelle qui éclairait. Il dit « Ma fille, tu ne sortiras pas ici, je préférais te voir morte que te voir épouser ce va-nu-pied. » Les mois passèrent. Et chaque début du mois, le roi montait voir sa fille et lui demandait si elle avait changé d'avis. Hélas, la fille avait hérité l'entêtement de son père. Elle se trouvait faible, amaigrie, malade, mais chaque fois que son père venait la trouver, elle résistait. Il lui dit « Prends garde, ma fille, je ne reviendrai que dans 1 an. » Au bout d'1 an, le roi monta voir sa fille. Elle était sale, amaigrie, affaiblie, mais refusait obstinément d'épouser le prince. Les années passèrent. Chaque année, le père montait voir sa fille, mais toujours elle refusait. Le jeune chevalier, de son côté, cherchait une idée, une solution pour aider la jeune fille emprisonnée. Il voyagea de par le monde. Il rencontra des mages, des rois, mais personne ne put l'aider. 3 ans passèrent, puis 4, puis 5. Le jeune chevalier commençait à se dire « Il n'y a que la mort qui nous réunira. » Soudain, il se dit « Oui, seulement la mort pourra nous réunir. » Il réussit, on ne sait comment, à envoyer un message à la jeune fille. Il lui écrivit « Ma douce, la mort nous rapprochera. » Et c'est ce que la jeune fille fit. Elle mit fin à ses jours. Le lendemain, lorsqu'on monta porter un plateau, l'unique repas à la jeune fille,
On la trouva morte. On appela le roi et on porta le corps au tombeau. On dit que le roi ne versa pas une seule larme. Il passa toute la nuit et le jour d'après au tombeau de sa fille. Mais lorsqu'il en ressortit, il n'était plus le même. Ses cheveux, auparavant bruns et fournis, étaient aujourd'hui blancs et clairsemés. Son dos voûté par le poids des années et de la douleur. Nul ne sait si le couple s'est retrouvé par la mort. On raconte pourtant que cette nuit-là, à travers le royaume, un jeune homme et une jeune fille ont été vus au grand galop sur un cheval blanc. Redis-moi que tu m'aimes, que tu reviendras un jour. Redis-moi si c'est la peine que je t'attends pour toujours. Ça fait 3 jours que je pourris dans cette tour. Ça fait 3 jours que j'attends ton retour. Quand viendras-tu me chercher, mon bien-aimé? Redis-moi que tu m'aimes, que tu reviendras un jour. Redis-moi si c'est la peine que je t'attends pour toujours. Ça fait 3 ans que j'attends dans cette tour. Ça fait 3 ans que mon père me presse de te renier pour me libérer. Redis-moi que tu m'aimes, que tu reviendras un jour. Redis-moi si c'est la peine que je t'attends pour toujours. Ça fait 7 ans que je meurs dans cette tour, sans un mot de toi, sans une lettre, une promesse, un souvenir de toi. Redis-moi que tu m'aimes, que tu reviendras un jour. Redis-moi si c'est la peine que je t'attends pour toujours. Ça fait 10 ans que je suis morte dans cette tour. Ça fait 10 ans qu'au tombeau on m'a portée. Et que, par ton doux baiser, tu m'as enfin réveillée. Redis-moi que tu m'aimes, que tu reviendras un jour. Redis-moi si c'est la peine que je t'attends pour toujours. Redis-moi Redis-moi que tu m'aimes, que tu reviendras un jour. Redis-moi si c'est la peine que je t'attende pour toujours. Redis-moi que tu m'aimes. Redis-moi que tu m'aimes.